Урок цифры цӕуы Уӕрӕсейы ӕппӕт скъолаты. Дзӕуджыхъӕуы лицейы дӕсӕм къласы ахуырдзауты базонгӕ кодтой квантон физикӕ ӕмӕ технологитимӕ. Сывӕллӕттӕн ӕмбарын кодтой, квант кубитӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, уыимӕ ма квантон физикӕ та хуымӕтӕгӕй. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн. Уый тыххӕй бахизын хъуыд урок цифры стъӕлф РФ сайтмӕ ӕмӕ уым сӕрмагонд урок ацӕуын. Программӕ ӕххӕст кӕнынц кадры для цифровой экономики федералон проекты ӕххуысӕн. Тематикон тренажертыл ахуыртӕ фӕцӕуынц хъӕзтыты хуызы. Алы карӕн дӕр йӕхи формат. Методикон ӕрмӕджытимӕ бӕлвырддӕр базонгӕ уӕвӕн ис урок цифры стъӕлф РФ сайты. Пайда сты программировани кӕнӕ компьютерон технологитимӕ йӕ фидӕн сбӕттын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Мадзал аразджытӕ Рухстауны министрады информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады министрад, уыимӕ ӕнӕкоммерцион организаци «Цифровая экономика».